Likey Ngai jarakpa kuireda nungsi haiba yaroda mapung parana haki inna kulla thamoini ngai jarakpa kuireda nungsi haiba yaroda Likey Nungshibada kambanjaba fauriba sidi Nungshibagi aitagi oiningbagini Ihulsibung kambidraba nangi thamoido thamoy kanmalli Manglaknari ngasidi nangi nungshibada aigi thamoy Likey Aina nangbu pamjaba Aina nangbu nungsijaba se kambidrabadi Aidi natungin gani Nangbu aigi oigani Nangbu fangjanaba Aidi sinajagani Aida kangdokpa yengtokpa natato Aina uhawa kanghawa Nunggi nungsi nangi natawdo Likey Lona yengchaba Mana udaba Aigi awaba Mana kangbide Nangi thamoido Bithok hinuko Aigi oina lengdana thambiramuko Likey Likey Nangdi angi oigani Ashu nangi oirage Pantungi moloi fam Yoga faliptara Ngai bayaba ngaigani Awa na kagani Mushi nangi konchata Ira natong langani Yo hange nangi apa Mapatulog ko di ma Ay tamoy na nangbu asukog siri Bitoke nang napa Maigi tamoy se Kani sucing na din nangbu asukog siri Nangilay ka na bu naram na bu Tanging batay sa saro Nangi makot makna ay gimay na pena kay biro Nangilay ka na bu naram na bu Tanging batay sa saro Nangi makot makna ay gimay na pena kay biro Likey Layosu hairoye Nakoi mukta taktakone Ekoi maya punduna Machu kupang paiduna Ekoi puna taina rase Olay sapa kang singi Likey